24, 25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper ker a sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke rinka mi den nan sòpi i mi a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia malversá fondo públiko. Por esaki ku ta pasa den kushina, tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan, aliadonan di gobernashon, awèl Ata kos, 24, 25 i 26 di yanüari, kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba lo por realisá ta kuantu bandido di kòl ku dashi ta kana rònt awor nan a kuminsá ta un gasta pastor. No pèrdè 24, 25 i 26 di yanüari Tras di kortina, e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí. Shonan tur bonochi, welkom, un felis anochi, welkom serka nos aki riba plataforma Entrevista ku. Danki ku bo ta huntu ku nos, danki ku bo ta sigui ku nos tur dia. Um, mi ta masha contento mes ku nos por tin abo un bes mas como nos follower ku ta wak nos programanan. Laga mi kuminsá pidi bo kompartí e programa ku bo followernan, kompartí e programa, share manera ta bisa esaki, deel e lokual ku bo ta sinti bo mihó ku e idioma ku abo ta usa riba bo Facebook, kompartí esaki modo ku mas i mas hende por um, sigui e programa aki. Un programa awe sumamente interesante. Mi ta kere tin algun kosnan ku ta hungando of ku a hunga den ultimo simana, pero kosnan ku a tuma lugá resientemente sigur ta bale pena pa nos por kombersá i puntra señor Guiano Schoop awe komo um, fiskal mayor suplente di Ministerio Públiko di Kòrsou. Huntu ku mi um, nos tin Colega Henry Isenia. Henry, con ta? Javier, feliz noche, hermano. Bandi de Boerendorp, caminda botay. Un feliz tarde pa nos hende na Kòrsou. Nos ta, hermano, nos ta awe trobe ku un entrevista sumamente interesante. Pero promé ku esei mi quiero felicitá bo djayera ku um, bo entrevista ku e hoben polítiko. Tabata sumamente interesante. Um, mi tabata siguiendo en background, mi kupa tabata poko kansá. Pero um, echt, mi ta kere nos tin ku keda mantené um, tur e djamarsnan pa nos entrevistá nos hendenan, no? I, i, i tambe ser rekonosí pa ku nos hendenan kiko nan ta para p'e, pa wak ku nan tambe ta hasi beloftenan, nos bisa bashí òf ta beloftenan serio kosnan ta. Un ta puña, ta hopi mi ta bisa. Sí, sigur. Mi ta, mi ta kere nos a mantené djamarsnan ei di forma ku nos por keda kombersá ku esnan ku ta riba lista. Anto mi a bisa kaba mi ta bai aserká Hefmin pa asina wak si nos por haña espasio na Kas di Kòrsou pa un último programa kaminda ku nos por hasi tur hende por bini huntu. Anto ei nan un programa un tiki mas sosial abrí. I e intenshon prinsipal ta pa nos stimulá nos hendenan pa bai vota aki na Hulanda tambe. Ja, sigur, sigur. Ban, ban kita e stempel ku nos tin ku yu Kòrsou òf Antianonan no ta vota. Esei hopi bia e enfoke di polítika na Hulanda no ta riba nos grupo, pasobra nos grupo tin un stempel ku nos no ta gusta bai urna. No, Siendo pero ku Javier, e no 150 olbida. mil hende ku nos ta ei, nos por primi dos hende den Tweede Kamer. Nos mentalidat di vota ta otro. Kòrda bo na Kòrsou, hopi bia nos ta vota, un hende ta pasa te ku trese un kai pòrchòp, trese un kai limonada. Ku tur rèspèt, nos a kustumbrá den den e e e rango ei. Enton na Hulanda e kos ta bai pa e feitenan i no pa kos ni pa primintimentu. Anto ei nos mester lòs riba dje. Hopi bia bo bisa bo ta bai vota, wat staat tegenover? Nan ta puntra bo, ke bo tin pa mi? Pero ta gewoon bo tin ku vota pa pa mehorashon di bo di bo siudat, no? Na modo di papia. Ma goed. Sí, korekto. Reinhard, m'a mira bo a bisa pa mi tuma kontakto ku bo. Wak riba nos plataforma, bo ta mira nos number di app, manda mi un app. Manda mi un app, sigun mi nos no ta masha leu for di otro, Reinhard, ke men di app mi, anto djaluna mi por bisa for mi kabesa, oki mi ta banda di bo. Djaluna mi ta banda di bo, sigun mi. Laga mi sa si mi por haña chèns di pasa kome esaki bo na Pope. Laga mi sa. Por sierto banda mi aki tambe tin un di e e Pope. Mi sa ku ta Pope o ta Popa bo ta bisa, bo ta menshoné. Ke mi Renard wak e number riba nos plataforma, manda mi un app anto nos ta traha nos afsprak. Mi tin masha gana di sa kon a bai. Renard ta un dje hobennan ku el a yega Hulanda nobo nobo mi a entrevist'é mi ta kòrda el a bin studia. Mi tin masha gana di sa kon a bai ku e desaroyo di e hobennan aki na Hulanda komo studiante. Awe Henry un programa Sumamente interesante, un programa ku mi ta kere ta bira kayente. Um, ya mi ta haña preguntanan ki nan kaba puntra Schoop kiko kiko ke men di pa bo mira ku tin hendenan ku ta interesá sigur pa wak e programa aki. Mi ta kere awor aki nos hendenan ya a kuminsá share ke men nos por yama bo mini nos invitado. Pero, pero nos a sey hende laga mi pasa rápidamente un rato no. Notisia aki na Hulanda, el a hala mi atenshon awe e kapelnan. E kapelnan a bai sostené un teater na. Sí, sí, e teater, cultura, asos bai sostené cultura. Osea, e, e ta frapa, e ta hopi frapante, um, e manera ku wak hopi hende no ta komprendé mas. Hende no ta komprendé e struktura, hopi hende ta volg e rode draad. Anto, um, ami no ta kere lo dura hopi ku tur kos lo habri. Mi sa ta ki Ami dia ta tin masha. esnan ku duna di prensa, pero mi ta kere ku lo no dura hopi ku nan no tin otro choice di habri duma paso ya e, e kosnan no ta bayendo den bon direkshon. Hopi, hopi vervelend. Bo sa, ami ta spera ku nan a biela promé ku otro siman weekend. Esei mi ta spera. Esei ta hopi importante Mi pa tambe ami. ta spera. Sí, paso otro siman ku Dios ke mi ta siña i ke mendi wak pa nan a bia promé ku Ah, sí, otro bèrdat, siman hopi weekend. bèrdat. Anto, pa asina nos por gosa un tiki den dòrp aki banda nan. Sigur, sigur. Loke tambe ta hala hopi atenshon ta tur e bai bennan riba Facebook, riba social media ku menasanan direkshon di prome minister ku tur e konai. Nan ta kosta un poko teklish. Ami a skohe pa mi no ta mishi komentá den tipo di kosnan. Aki si ta un No, eskoho no. personal di mi. Mi tampoko, mi tampoko. No, Osea, mi ke ami, konsehá ami, hende tambe pa siele. mi a bisa Ana Maria Pauletta, e kos di mas duru o mas tristu ta den e kos aki, ta e, e parti ku nos tur ta bai dele. Want na momento ku bo dele, bo ta dun'é mas exposure. Anto nos ta Bo ke bisa kusta. señora Pauletta dele? No, no, el a, no, el a pone un, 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 un riba Facebook, e ta e parti ku mi gai ta bisa over di verkracht bo señora, bo dilanti. Hopi vervelend, bo esei ta su baby, el a traha den dje. Bo Sí, comprende? verdad, sí. Ama bisa ku ami ta sumamente tristu. Tur esnan ku ta ku e kos ei dele, manera kos ku ta un koyari. Pero ya, bo sa mi tampoko ke bai den dje, pasobra mi ke bai den riba nivel ei, mi ke mantené mi mes leu for di e kos ei laga outoridatnan hasi nan trabou òf esnan ku mester hasi nan trabou. Sigur, sigur. Enton, mas klaro nos lo puntra nos invitado di awe riba esaki tambe. Laga nos yama nos invitado bon bini, señor Guiano Schoop. Wèlkòm, bon bini serka nos aki riba entrevista ku. Señor Klaas, un felis dushi no, atardi, anochi, se como san, señor Licenia tambe felis nochi. Señor, Y boa noite, pa señor Schoop. ta siguiendo nos tambe, tanto aki na Kòrsou como na Hulanda. Un felis merdia, felis atardi, felis anochi. Sí. Sigur, bon bini, danki ku bo a aseptá nos invitashon. Sí. Mi ta kòrda ku mi tabata buska bo un par di dia kaba, anto mi ta sa ku mi tin bo number. Anto despues mi a bira manda lentje, mi di, e e, Laga mi invitá bo pa asina nos por kòmbersá riba algun tema ku ta sumamente interesante, paso bo stan tambe mas regular den notisia kontinuamente, pero e último dianan aki mas ainda relashoná ku diferente akontesimentonan ku tin. Laga mi punta bo primeramente, señor Schoop, abo a logra keda gezond di covid? Sí, den e tur e periodo tras e lomba aki, a keda di spaar di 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 covid. Ya di mes bo ta tuma bo medidanan di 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 prekoushon, anto ya e ta hopi, laat ons pone esaki, mi mi eksperensia ta ku bon sa ki ora e por yega na Ta bo bo beurt, si. Pasobra si a mi na kas mes mi ta tini, mi a drumi meimei di dos yu ku tur dos a tin covid, nan ta positif, ora nan a bai test, ami mes ta ta negatif, ke men di. Si, si, e ta pasa. E ta pasa. Mi tambe yòmber grandi aña promé, nos yu na kas no ñele, tabata òktober, òf novèmber, desèmber, despues aña ta bòlta, nos otro tres ta ñele, e ta bon bon riba pia ke men di. Sí. Ya. E ta un kos ku bo no por splika, pero e ta sosodé. Sí, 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 pero laga, laga explicación y pa... No ta, ta cuida, no se cuida, vamos poner así. Sí, ese es importante. Y laga explicación pa mi médico pa no un bisa ku nos ta dokter. No un brua kos. Entonces, ko pa mi puntra bo konta ku OM pa loke ta trata COVID. Bosan ta tin hopi, bosan mester a hasi hopi ajuste relaciona ku e periodo di ultimo 2 aña aki? Bon, sí, nos ta tene nos challenge-nan ku, ku, ku e COVID, sí. Laga nos ta hopi honesto den esaki. Um, Ministerio Públiko ta pendiente tambe di otro hendenan, no? Ke nos nos tambe ta nos no ta traha nos so, bo ta bo ta traha ku polis, dus si bo haña bo ku hopi kontagio na polis dor e kual investigashon no por kana, e tin reperkushon pa e trabou di Ministerio Públiko tambe. Um, den e periodo di lockdown, por ehèmpel, tur e kasonan ku tabata apuntá pa bai dilanti, tur mester a para. Awor, Teniendo si bo tini kasonan ta mará na tempu, hende no por keda sinta den aresto preventivo pa tempu indefiní, ke men di lei ta preskribí kuantu tempu hende por keda den aresto preventivo promé ku su kaso bai dilanti. Dus bo haña bo ta pone kasonan pro forma, anto pa tòg bai apuntá kasonan despues, pero kòrda bon Kaso nobo tambe ta sigui drenta, dus bo ta haña bo ku di repente un kantidat di kaso ku bo mester a bai buska fechanan pa pone nan riba dje. Dus e ta tin su challengenan prinsipalmente den e periodo di e lockdownnan, pasobra korte tambe no ta un korte di pa Kòrsou so, korte komun, e ta pa Sint Maarten tambe. Dus na Sint Maarten ku Aruba tambe ku nan lockdown, kasonan a para ayanan tambe. Dus bo ta na yabra ora ei ku wes nan mester a bia bai e otro islanan tambe, dus ora ei atrobe no tin espasio, no tin hende pa atendé kaso na Kòrsou òf kontrali. Dus Covid a dal nos tur, unu mas ku otro. Den e periodo di lockdown e tabata ègt un un challenge, pero laga nos pone segun tempu ta bai bo ta kustumbrá kuné. Serka nos mes por ehèmpel awor aki ku nos ta den e situashon Actual nos no ta trahando cu tur hende den e edificio, dus nos ta traha cu un sistema di rooster. Un candidato ta traha parti mainta, un candidato ta traha parti merdia, tin hende cu si por ta henter dia kinan, por ta logo nan ta sinta nan so den camber. Dus bo ta purba di tur manera pa e trabou por tuma lugar, pero di otro banda tambe teniendo cuenta cu e situacion pa tene tur hende safe tambe akinan. Dus ta p'esei tambe reunionnan mucho mas tanto ta tuma lugar awendia via di e plataformanan manera esaki, video conference, pa evita cu bo ta sinta cu hopi hende riba otro. Dus e tabata un cos pa nos cu a trece su challengenan kuné, pero tampoko e tabata algo ku bo ta bisa e bo sa bo no por a deal kuné. Sí. Promé ku nos, promé ku nos drenta diep den e materia, permití mi hasi algo un tiki personal. Mi a mira Nelson Piar ta duna un komentario aki. Anto, promé ku nos a kuminsá hoy, mi a menshoná bo tambe kuantu tempu bo tin aki na OM. Nelson ta duna un komentario aki, Ora mi mira e mucha hòmber aki, mi no por keda sin kòrda di mi amigu Edsel Evers. Bo sa ku E koki ta sona straño, ta un stempel ku nunka mas bon por kita for di bobo. No, famia bon por kita nunka. Bèrdat, esa tabata no solamente mi tio, tabata tio padrino. Sí, sí. Pues hopi bia bèrdat ainda ke tu bai tin hende ta hasi e link entre di Korekto. ami anto ku ku defunto Edsel. Edsel, sigur. Bon, pa Ban mi kuminsá tio ku Edsel. materia. Komo di, komo di? Pa mi ta tio Edsel. Tio Edsel, sí, sí. Eddie, bo ta, bo ta di mute. Baki tele, e ta bai? Ja. Ok, sí. Bo ta Dus encontra goed, um, bo sa, si nos kwe, eh, sigur, la- nos pak bij het último 10 aña pa 15 aña, mirando con situación, nos bisa, uh, socioeconómico di nos país, ku ta kana gepaard hopi bia den paisnan ku kriminalidat ta bin bati na porta i muchu mas. Bo no ta kere ku ultimo añanan nos a pèrdè e loke ku tabata esensial ku nos a tin den pasado ku ta e kontrol soshal ku nos ta tin hopi bon den nos pueblo? Bo ta kere t'esei ta un ròl aktualmente ku bo ta mira ku krimennan ta saliendo fe man hopi bia ora kasonan sosodé Ta dura hopi pa bo soluciona pasobra nu hende no ke papia, yu hende no mira nada nunca. Con bo san ta ervara e cos como openbare ministerio? Wak, loke nos di tur manera ta ripara den e e ultimo añanan, dos cos cu si mi kue un tiki mas general, dos cos cu bo ta ripara ta cu uno e nivel di agresividad na momento cu tin crimennan ta subi, anto e edad di e personanan cu ta envolvi den crimen ta baha. Dus esei ta dos dos kos ku ku bo ta ripará riba henter e liña. E pregunta se bai ta ta keda, ok, ta kiko ta e motibu pa ku esaki? Mi ta kere e parti sosioekonómiko bèrdat ta hunga un un ròl. Control social en berdad tambe lo por tuma un rol, pero educacion tambe tuma un rol den esaki sigur. Pero tin tin hopi aspecto cu ta cu ta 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 pone cu um, hendenan ta haña den den problema cu husticia. Anto nos mes tambe como persona, como sociedad, nos a bira hopi individualista. Anto Sigur, sigur. awendia bou di e e e e kapa di um, derecho di ekspreshon, um, libertat di persona, etc. Nos ta, nos ta, nos ta benta tur kos bij dje. Anto, bo ta ripará kosnan ku antes no por a, bo no por a ni imaginá bo mes. Por a bira lus di dia. Awendia, awendia ta masha normal. Antes, bo hasi, un ehempel simpel, no? Antes, bo hasi verveel na skol ku bo haña un strafmiddag. Bo tin miedu di bai kas pasobra si bo bisa na kas ku bo haña strafmiddag e di dos straf ta bini. E straf na kas ta pió ku esun di e strafmiddag di skol. Awendia bo ta haña straf na skol, mayor ta bai skol pa bai buska jufrou pa bati. Awor, esaki, esaki ta a kambia trabou di OM bo bisa? Bo por konsiderá ku e kos a kambia bosan forma di traha pasobra segun mi bosan Tambe meskos ku Kuerpo Polisial a bira un tiki parti di e grupo sosial sierto kaminda den komunidat. Wèl, porque bo ta purba mas tantu posibel di di yuda kaminda bo por dor di entre otro e kastigonan ku bo ta pidi, bo no ta pidi por ta kastigo di prizòn, bo ta pidi por ta un kastigo kaminda e persona ta wòrdu obligá ke tin ku sigui sierto kursonan. Dus bo ta bo ta purba pensa alternativanan, pero Den den mi entrevista di siman pasá mi a trese e punto ei dilanti, enton mi ta bolbe trese dilanti hopi bia nos hopi di nos a wòrdu lantá den un ambiente kaminda kastigu tabata e manera pa bo hèndel ku kondukta deviante. Ke nos ta warda un hende hasi algu robes anto ei pa bo duna un kastigu. Anto asina hopi di tin hopi hende a wòrdu lantá asina na kas tambe no, ora bo hasi algu bon Niun hende no ta duna bo un compliment ni nada. Ta na momento ku bo hasi algu malu, straf ta kai. Anto ya, pa sierto hende bèrdat el a el a yuda, pa otro hende no. Anto hopi bia nos ta pensa e ora ei, òf tin un un gran parti di nos sosiedat ta pensa ku dor di imponé kastigu so, bo ta kambia aktitut di hende òf bo ta pone ku echonan kastigabel no ta tuma lugá mas. Awor, Um, pa ami por ta, kastigu, bèrdat ta un kos ku el, si si ami haña un kastigu, e ta, e ta hasi ami un daño grandi. Dikon? Ami ma, ma studia, mi tin un trabou. Si mi haña mi den problema ku hustisia, mi promé pensamentu ta tur e konsekuensianan ke ta bin kuné. Sí. Nan ta aserká ami por ta pa bisa, ok, bo sa transportá poko droga pa nos pa Hulanda. Ami ta kuminsá pensa ora mesora eso si, si polis gara mi, mi ta pèrdè trabou, mi por paga hipotek, bèrgwensa pa mi yunan, bèrgwensa pa famia. Anyway, bo tini shen motibu dikon no. Anto, un bia mas, nos ta pensa un bia mas for di e punto di bista ku e kastigu ora ei bèrdat ta un kos ku ta hasi doló. Sigur. Awor, si mi ta un persona ku, por Di nada ehèmpel, mi ta un hóben, e, laga bisa, e, e, mi, mi, mi kamber di na kas aya ta mas grandi ku e kas kompleto, pasobra e ruimte di, di tres pa tres ei, esei ta baño, kushina, komedor, sala, stupi. E nan bo ta haña bo ku un hende biba, e nan bo ta haña bo ku yu, tanchi, wela, mama, tata un tei. So, tata, tata a lesa Bijbel robes, tata un lesa bai i prokriá, tata lesa prokriá i bai, Bai. me tata no tei. Anto ki ta pasa ora bo ta haña bo ku un situashon i nan nuebe hende den kas, algun hoben, den nan mucha hòmber tambe, ora nan bira un tiki mas grandi nan por drumi meimei mucha muhénan, nan tin ku drumi pafó awor den un lada bieu ei, ku ora bo wak ariba bo ta mira strea. Mainta ta pan di tres dia pasá ta kome ku a bira duru. Mèrdia ta bonchi di anteayera ku a keda wòrdu lantá na awa, te ku awor ku no tin bonchi mas den dje, ta ta e awa di bonchi so tin. Mi ta aserká un persona asini, un hóben asini ku nunka no tin nada, mi ta ofresé mil heldu pa e hiba droga pa mi Hulanda. Su pensamentu ta, epa, nunka mi ta tin mas ku dies heldu den man. Ke men si mi hasié bai bon, Sí. Mi ta doño mundu. Eh, dilanti soy te bai. Si mi hasiele, anto mi wòrdu gará, tampoko Tambe lo bai dilanti. Kon, e ta bai prizon weliswaar, pero e nan sikiera tin un matras. Sí. E ta nister, e por haña yudansa Come tres bia pa dia. E ta come tres bia pa dia. Hopi bia ta meimei di su brothernan. Ke men di pa e linksom of rechtsom nunka no ta malu. Si mi transporta e droga ei e bai bon, ta bon. Si mi transporta e droga e bai malu ami pasobra nan a gara mi, tambe ta bon. Anto esei ta e kos ku hopi bia nos òf hopi hende no ta komprondé. Nos ke pensa solushon saliendo for di punto di bista di nos realidat. Bo tin ku pone bo mes den e realidat di e hóben, di e sospechoso. Anto a base di esei bo debe pensa ora ei tende kiko lo por ta un manera pa handle ku e persona aki pa evitá ke ta yega atrobe den problema ku hustisia. Awor, awor señor Schoop, bo sa kiko ta mi dolor di mas grandi? Ta e resosialisashon. Pasobra e palabra ta masha bunita, prepará pa bo bin komunidat bèk. E meskos na Hulanda nos tin integratie tambe. Pero si sosiedat no habri porta pa bo, bo por resosialisá kuantu ku bo ke, pero si no no ta dispuesto di duna bo un trabou, aseptá ku bo a mata dos hende sí, pero bo a sinta bo kastigu, bo ke kuminsá algu nobo, no ke da bo nada otro. Wak, kriminalidat no ta un kos ku bo por handle kuné for di un área so. Bo no por bisa e bosa ta Ministerio di Hustisia tin ku handle ku kriminalidat, pasobra kriminalidat ta bai ankrá ku tur otro ministerio. Sí. Un hóben ku no haña edukashon, òf laten nos enseñansa, e no por haña trabou. Si e no haña trabou, e no tin sèn. Si e no tin sèn, e tin ku sukú den doló di kabes. Ke men di, na momento ku mi ta papia over di kriminalidat, mi tin ku pensa tambe riba ei kiko Ministerio di Enseñansa por nifiká pa mi. Deporte, hasi arte. Si mi tata, mi mama no tin trabou, nan no por proveé pa mi, pa mi mes ta buska mi moda, ke men di mi tin un problema ku e parti sosial. Dus ministerio di SOAW tambe tin su tarea den esaki. Si bo no tini negoshinan ku ta wòrdu lantá, bo ekonomia no ta drai, Hende no ta haña trabou. Bo ta bolbe haña ku dolor di kabes ke mende ora ei mi tin di aber ku e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Anto e dolor di kabes ta ku, anto esei ta un opinion hopi personal, mi pensamentu ta ku hopi bia nos ta kere ku nos por haña solushon den nos área so, sin tene na kuenta ku eigenlijk pa sierto tipo di problemanan bo mester tini un un manera integral pa bo atendé kuné. Na momento ku tur ministerio bini huntu, anto kada un ta wak di nan parti kiko nan por hasi pa yuda den e totalidat, anto ora ei bo por bai yega por ta na sierto solushonnan. Pero pasobra di kon mi ta bisa bo, señor Schoop, wak, mi ta papiando de e kriminal teibounan, mi mi konosé hopi hende ku a kai será, ku ta haci un bases, ku ta haci un base di skol, hbo, noem maar op, pero na momento ku nan sali será, mi tin problema. Ongeacht kiko nan hasi, na Kòrsou nos no konosé e second chance ei. Pasobra bo ta keda marká semper bo bida. Enton esei mi ke men ku e resosialisashon. Bo ke bin bèk komunidat, pero komunidat sin ta kla pa habri porta, aseptá bo. No, mi por laga gai bai traha na Spinse Furman, paso el a hasi tal tal kos. Bo ta keda ku e mancha ei. No ta momento pa nos por bula e drempel ei. Paso mi ta daba un voorbeeld na Hulanda aki, bo ta mira toevallig mi ta traha den departamento di koi kas, nos ta haña hopi hende bijvoorbeeld ku a sinta kastigu, rekaselo den buska kas serka nos, men nan ta haña kas, nan ta haña un uitkering pa kuminsá, nan tin ku nan den trayèkt di trabou, depende kiko nan a siña, ku nan ta traha ku nan man noem maar op, pero nan ta kana un trayekto ku nan. Si nan tin problema mes nos bisa, si nan a komete algu den Gorinchem, nan ta verplaatsa na Breda. Ya e por kuminsá un kumenso schone lei. Pero na Kòrsou nos no ta mira e kos, enton bo ta mira hopi hende ta struggle. Well, e tin, e tin diferente motibu tambe, no? Mi ke mende e posibilidatnan ku bo tin na Hulanda ta muchu mas tantu ku akinan. Wak, seka nos sèn sèn bai ta hunga un ròl. Akinan si bo tini un reklasering ku tini un kantidat riba dos man mi ta konta e kantidat di hende ku ta traha na reklasering, bo no tin sufisiente hende pa duna guia na e personanan aki. Si bo no tini, si bo no tini kas, mi por duna bo un kas si mi mes no tin kas. Dus tin tin asina wak, aynan na Hulanda berdad, mi a comete un hecho castigabel na Vlissingen, mi ta biba na Groningen, niun hende no sa. Sí. Aki na Kòrsou ta asina chikitu ku na momento ku mi kometé hecho kastigabel, básikamente promé ku e aangifte wòrdu hasí, ya kaba tur hende sa komo hasié. Sí, sí. Esei ta eigenlijk bosnan bosnan mannan por tata, mi gusta palabra mará, pero bosnan ta privá di por hasi Hopi Bo tin eigenlijk bo pa su país. limitashonnan. Laga nos pone así, bo tin bo limitashonnan, Sí, sí, pero den sí. e limitashonnan ku bo tin, bo tin ku purba pensa alternativa. Anto esei ta loke Ministerio Públiko ta purba hasi. Ta p'esei antes, antes ta, ta bo kometé un hecho kastigabel, ta sea bo ta bai dilanti òf bo no ta bai dilanti. Entonces si bo bai dilanti ta un kastigu ta pidi ta kastigu di prishon, punto. Òf but. Sí. Despues a bini mas kos ta manera pidi un kastigu di trabou ku bo ta bai traha pa osea kompensá pa e daño ku bo a hasi òf e parti di bo ta paga e víktima loke bo e daño ku el a el a kometé, bo ta wak otro posibilidatnan ku intermediashon, bemiddeling, ku tipo di kos asin. Dus bo ta purba di un manera mas kreativo posibel dentro di e limitashonnan ku bo tin pa Kaminda bo por yuda bo yuda. Tin sierto kasonan ku ya bo e úniko solushon ta ta kai será. Mi ke men di si un hende kometé un asesinato, mi ta bai duna bo un kastigu di di trabou bisa bai traha un par di ora ta kla. Òf bisa mi ta duna bo un but. Sí. Esei ta inherente na e echo kastigabel ku bo a kometé ku bo ta kai será. Pero hopi bia e pensamentu di ántes ku un hende a kometé un echo kastigabel, ongeacht ta kua echo kastigabel ku el a kometé, E tin ku kai será, esei ta un kos ku hopi bia nos tin bai kuminsá kambia nos manera di pensa esei den den wak ku laga bisa ki otro solushonnan lo por tin. Awor laga mi bai un tiki riba e aktualidat. Nos a mira bo siman pasá den un konferensia di prensa, nos sa ku e diskushon por ehèmpel di Fever a lanta kabes den fin di aña, tabata bon i kla ku niun hende no a respetá palabra di outoridat máksimo di pais e dia ei ku tabata minister president. Siguiente dia ta tin kosnan ku a tuma lugá manera nada no a pasa. Perdon. Mi ta tende ku Si aña bo ta pone fever, bo por perde bo vehíkulo. Si aña bo ta A, bo por B. Ta momento pa bolbe duna e señalnan aki, bolbe atvertí, paso ku ami ta kòrda djes piko aña pasá ora mi ta traha na Extra, mi a yega traha diferente komunikado di OM ku a bisa kaba e tempu mi ta kòrda tin hasi un kampaña bon kla ku tende si aña bo ta pone fever ta crush bo outo. Ta kòrda e kos ei? Awor, Claro. nos manera nos a keda den e liña di duna advertencia ke tu bai. E kosnan ki ta pasa di bèrdat. No, tin sierto kosnan ku um, lei ta duna bo posibilidat ku bo por hasi, tin kosnan ku bo no por hasi. Um, Ministerio Públiko riba su mes no por disidí riba un, un vehíkulo ku bo ta bisa, ok, bo sa bo ta, bo ta crush. E, e lei ta di tal forma na e momento aki ku na momento ku mi haña un hende ta kometiendo un hecho kastigabel ku, por ehèmpel, un brommer, un auto den sentido ta ta pone fibra etcetera, mi por pidi na korte pa loke nos ta bisa verbeurdverklaring, dus ku e auto ta bira ora e propiedat di estado, entonces e auto ta Estado, sí. Estado, ku estado ta bai usa e auto ei pa komo auto pa dienst, ku nan ta bisa nan ta bende auto na findisha òf nan ta krusha, esei ta keda na estado e ora ei. Pero ta kuminsá ku e proseso pa e persona pèrdè e e vehíkulo. Den pasado tabata ku hopi bia e personanan nan ta haña un but anto e vehíkulo ta bai bèk, pero últimamente korte tambe a kuminsá mas i mas ta bai den direkshon di bèrdat bisa e tende e kos aki no por anto ku nan tambe ta bai di akuerdo ku e vehíkulo ta wòrdu kitá for di kaminda anto òf ku ta bira propiedat di estado. Wak fever riba su mes. Ah, si bo ta hasié riba un un vèlt kaminda laga bisa bo ta hasié tambe ku espasio ku hendenan ta para na un distansia un tiki leu anto bo ta hasiele. Si abo ke hasiele un bia mas no ta un problema. E dolor di kabes ta ku e ponementu di fibra ta sosodé riba karetera públiko anto hopi bia bo ta mira ku e parti di e peligro ke ta bin kuné pasobra hendenan ta hala serka. Wak hendenan nan ta para por ta na un distansia pero ora un yega esun ta para dilanti otro kada bia nan ta hala dilanti hala dilanti hala dilanti dus na un sierto momento bo ta bira outo ku bròmer ta drai. Anto un tini ni 2 meter di distansia entre di e persona ku ta poniendo fever i e hendenan ku ta wak. Awor bo bisa di un banda si, pero ta responsabilidat di kada persona pa wak nan seguridat. Esei bèrdat, pero pa un mucha por ehèmpel esei no ta asina. Bo ta mira hopi bia mayor ta bai pari nan ku yu chikitu na brasa, e yu no tini sei den esei, e yu ta den brasa, mayor pará te dilanti. Figurá bo ku un dje outo no e pèrdè kòntròl bai den direkshon di hende. Kiko e doló di kabes Cuanto dolor di cabeza ta trece cu ne. Dus ta bay mas tanto pa mi so trata di e peliger cu e ponemento di fever ta trece cu ne ta pone cu bo tin cu haci algo cu ne. Awor nos ta tin berdad un situacion un par di tempo pasando mi no ta bay echt hopi den detayes pero toch si pa mi pa nos proba comprende cierto cosnan. Ta tin un situacion cu a sosode net un dos dia Promé ku aña a kaba, el a bai viral tambe un persona ku tabata pone fever. Anto despues ora ei un polis ku tabata den un outo no remarkabel a blòk e persona. El a purba kore, polis a sigui bai dilanti, e kos a bira un diskushon. E diskushon a bira e ora ei ku a eksigí pa polis bini bin duna un kuenta i rason over di e manera ku polis a handle. Awor, mi ta papia atrobe den término general. No ta tur ora polis ta aktua di e forma por ta di mas korekto. Tene foutnan ta wòrdu hasi tur kaminda. Bo tin bon polis i bo tin polisnan tambe ku por ta no ta hasi e trabou manera lo bo ta verwagt. Mi no ta bai diskutí den e kaso aki ku e polis e manera ku el a hasi el a kore ei tabata bon òf no. Entonces esei ta un kos ku tin ku ta investigashon tin ku bai saka afó. Pero mi ta bai pa mas tantu pa mi punto e persona ta kometé diferente infrakshon. E no tin hèlmu bistí. E ta para tráfiko siendo ku e no tin outorisashon pa esei ni nada. E ta hasi esei kaminda tin par di hende sintá kantu di kaminda, kaminda por ta e parti di e peliger. E ta wòrdu blokeá, e ta purba kore bai siendo ku bo a wòrdu blokeá kaba. No ta diskutí over di e puntonan ei. E punto di diskushon ta bira si e polis a aktua korekto, si òf no. Ongelooflijk, ja. Anto bo ta haña hopi hende ora ei ku ta bini, si e polis hasta tin hende a bini na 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 televishon, si polis tin ku bini bin duna kuenta i rason, Pasobra e manera ku e polis a kore ei por a kousa aksidente pa e nan kanti kaminda. Pero e broma ku ta ta draai esei no por a kousa aksidente. Anto ki bo ta haña bo kuné? Bo ta haña tur e krítika ta bai direkshon di polis. Dos dia despues atrobe tini fever. Bo ta kere polis ta bin bin aktua ora ei? No, no di mes ku no. Mi ke mende si dos dia promé bo ta bati mi kabes aden. Kiko mi ta bai hasi dos dia despues ora tin mesun kos? Pasobra si mi bai nan, mi bai bai handle, bo ta bai rabia ku mi atrobe. Sí. Anto e sierto kosnan ku ta trese problema, ku ta trese ku de bes en kuando na momento ku un hende bèrdat ta den un nesesidat di polis, ku por ta E ta para warda pasobra polis tambe ta husga e bo sa ey bai no bai pasobra e polis tambe kada bes si ta bo ta dal e kabes e polis aden e tambe na un sierto momento ta hende tambe ta awor un bia mas mi ta bolbe ripiti tini kosnan ku ta pasa tambe ku no ta kuadra tini polisnan ku ta faya ku regla bo tin ku handle ku nan pero E pensamentu ku pa definishon pasobra ta polis, dus e ta e enemigu, un poko no ta korekto. Sigur, sigur. Awor, esaki ta tresiendo ultimo temponan aki ku hopi, awor aki mes e ta e ta discusion nos a menshoné den komienso ei, hopi menasanan publikamente kontra polis, mandatarionan, etcetera. Pa mi tene e pregunta habrí, na mi punto di esta, kon bosan ta eksperensiá esaki i kon bosan ta deal ku e kosnan aki? Pasobra mi ta imaginá ku aya bo tambe haña un kantidat di lenka bo ku ta bayendo rònt awor aki, ku menasanan, por ehèmpel, na prome minister. Wak, menasa semper lo bo bo ta bo ta haña bo ku semper ta tin menasa. Úniko kos ta, manera mi a bisa últimamente, kada bes e kos ta bira mas e nivel di agresividat ta bira mas mas haltu anto. Bo ta mira tambe ku den sierto kasonan e no ta keda solamente na un menasa, e ta bira tambe un kos ku un hende ta hasi algu. Tin ora por ta laga bisa un hende ta ekspresá su mes di un sierto forma tambe, anto e mes por ta hasi nada, pero un otro hende sí ta tuma su idea, anto e sí ta bai Opruiing. E, op, e parti di opruiing, korekto. E sí ta bai aktua konforme di esei. Anto, Esei ta siendo lus di dje. Esei ta kosnan ku bo tin ku evitá. Anto un bia mas, bo tin ku handle ku e situashonnan ei, lo bo tin ku atendé ku e personanan ku ta hasi nan mes kulpabel na na menasa, ku tipo di kosnan asina. Pero un bia mas, e pregunta ke tur bai ta keda, nos tin ku warda pa e menasa kai pa e ora nos bai aktua, kiko nos por hasi pa evitá ku menasa ta kai? Anto un bia mas, semper bai lo bo haña bo ku tin hende ta side pa un polítiko i tin hende ku ta kontra di un polítiko. Esei ta esei ta tur kaminda. Masha normal. Si ami no a vota pa e persona ei, pa definishon tur desishon ku e tuma mi no ta di akuerdo kuné. Kontrali si ta un un persona ku ami a vota p'e, e por tuma e desishon di mas mal ku por tini, pero mi ta mir'é òf mi no ke mir'é. Echo ta si ku nos mester kuminsá komprondé ku tende bo tin un mandatario sea ku bo a vota p'e òf bo no a vota p'e, e ta keda bo mandatario. E ta bo minister, e ta mi minister. Minister president, minister di hustisia, minister di enseñansa, you name it. Mi por ta laga di di akuerdo ku e puntonan ku el a trese dilanti, pero mi tin ku respetá si ku ta e ta esun ku na e momento aki tin ku tuma desishon. Anto, kon ta e manera ku bo ta handle ku un minister ku no a hasi su trabou di forma korekto, bo ta handle kuné na elekshon. Sí. Pasobra mi ta bisa, e tende, e desishonnan ku bo a tuma, mi no ta totalmente di akuerdo ku nan, dus mi ta, na e siguiente elekshon, mi no ta vota pa bo mas. Òf mi ta aserká mi parlamento, bisa mi parlamento tende, mi no ta di akuerdo ku e manera ku kos a sosodé, bini ku bo argumentonan, anto laga mi parlamento por bini ku un moshon di deskonfiansa kontra di un minister. Dus tin maneranan sivilisá pa hasi kos, pero Pa un motibu of otro, ultimamente nos a para bira un sosiedat kaminda ta esun ku por grita mas duru, esun ku por dal mas duru, esun ku tin e arma i kandela ta e ta esun ku Ta haña atenshon. Ta haña atenshon, heeft het voor het zeggen, men ta bisa na hulandes. Anto e sobranan tin ku para mira. Hombre, hombre, Sofia. Señor Schoop, mi quiere bai un punto cubo cu um, segun ami, ento quizás bo no de acuerdo cu mi, ta bai e parte di boet. Um, segun mi ta comprende actualmente, cobramento di boet a bira algo hopi mas mihor reglá. Mi ta kòrda un sigur un dies aña pasá, ocho aña pasá, pak beit, mi ta kòrda si un polis pará bo haya but, bo por di sigur ku e but ei ta bini nunka mas. No tabata tin un bon struktura den kobrament di but. Anto no lubidá, esei a bin rekardá tambe ku hopi bia bo tabata haña einan ta bira fèudo den den tráfiko, paso si nan pará bo mes, nan ta dá bo, nan ta skibi bo algu ku hamas i nunka bo bo ta haña bèk. Bo no ta kere esei a kontribuí pa e forma ku nos tráfiko a bira na Kòrsou último tempu? Pa nan bo por pone fásil, ma bin pa bai ku fakansi, mi ta yega para den lus, wou ta bulá mi gewon. Sigui kore. Wak, ta hopi, ta mester no ta hopi kos a bai for di man den transkurso di añanan. Lo mi ta papia di ultimo dies, ultimo binti, trinta, kuarenta aña, kos a bai atras tiki tiki. Nos a, hopi bia tambe nos a mira sierto kosnan, nos a, ai ta kos chikitu, un ta handle kuné, sa bo, ai, wak, kosnan, un bia mas, kosnan simpel, no. Antes bo ta kana sin t-shirt riba kaya bo tin problema ku polis. Awendia nan ta kana na boxer riba kaya ku su jockey, niun hende pa bisa nada. Awor ta bisa ya pero ta ai ta bekens, ta e mes, ta ki ki problema esei ta, pero e dolor di kabes ta kosnan chikitu, bo ta kuminsá ku tolerá kosnan chikitu, anto kada bes ta bira mas grandi, anto na un sierto momento bo no por bai handle mas, pasobra bo ta bisa si, pero e tempu ai bo no a handle dikon awor ki si. Anto na un sierto momento si bo tin ku yega, bo tin ku bo tin ku hala un liña. Pero kon bin, señor Schoop, sorry, kon bin e kobramentu di boete no tabata bon reglá? Mi no ta, mi no por komprendé e kos ei. Wak, mi ta kere henter e manera ku e tabata organisá no tabata e manera di mas mas adekuá. Wak, ántes no, ku bo ta taña sinku but, seis but, bo por handle e konan ei handmatig. Mi ta abri un buki, mi ta skibi den un buki, mi ta blada den e buki, wak bo nòmber. Awendia bo no por hasi e konan mas. E kantidat di proseso balnan ku ta wòrdu traha, bo mester bai tambe ku tempu, bo mester outomatisá bo sistema, etsetera. Dus esei ta loke Ministerio Públiko a traha riba dje den e último añanan aki. Un sistema outomatisá ku na momento ku por ehèmpel e polis a traha un proseso bal kontra un persona pa infrakshon di tráfiko, e ta yen'é den sistema na trabou, e ta paresé mesora den e sistema di OM. Bo ta mira mesora, ey, e persona aki a haña un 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 proceso bal. Na momento ku e persona no no paga, automáticamente su nomber ta bin riba e lista ku tin ku bai dilanti, su kaso ta bai dilanti, e ta haña un sentensia, e ta wòrdu notá den e sistema, e sistema mes despues di seis siman e ta duna bo un melding, kaminda bo ta bisa ku e tende e persona aki despues ku el a haña but e no a hasi nada, e ta haña su promé aanmaning. Despues di poko tempu e ta haña su di dos aanmaning. Nos a yega asina leu asta ku por ehèmpel awendia ora bo ta bai biaha, bo ta awor ku covid no, pero lo bisa promé ke esei, ora bo ta bai biaha si bo tene but habrí bo ta wòrdu atendé riba dje, anto te ku na e momento nos no a bisa nos ta tur ora mesora bai hasi moeilijk pa kobra e montante kompleto, pero bo ta bisa oke bo ta tuma un bo ta kobra un parti òf bo ta yega un areglo di pago, pero e persona ta wòrdu informá si tende bo tin un kos habrí aki. Ja, oké. Anto ta bini aserka ku serka nos tambe nos tini nos deurwaardernan ku entretanto tambe antes e deurwaarder tabata un persona ku ta bai pa parti parti e e dokumentonan ofisial etcetera pero e doku e e deurwaardernan di den den kasonan penal no tabata pone beslag ku tipo asina. E deurwaardernan ku tin awor aki ta hañando opleiding ku e intenshon ku na momento ku nan kaba ku e opleiding nos ta bai e stap siguiente ku ta ta wak ken tin e butnan habrí, ta bai wak e ora e persona ei kiko e tini, anto e deurwaardernan ta bai i pone beslag, sea ta riba salaris, ta riba outo, ta riba loke e propiedat ku e persona tin. Anto ora ei e ta wòrdu bendé na findishi pa e sèn drenta. Dus kada bes bo ta bai mas leu, pero manera mi a bisa ta kuminsá ku bo mester tin e sistema bon reglá asin, anto esei a Awor ki ta bai pa e parti di ehekushon, anto kada bes bai mas leu. So bo por bisa tampoko di un dia pa otro bo ta bai hacha hacha, so bo ta bai tiki tiki, pero bo ta informá pueblo si ku tende kada bes bo ta bai mas leu, anto pa nan tambe tene na kuenta ku tende het is menens. Awor aki pa kasualidat awe ta bai sali, mi sa ku el a sali kaba, ta bai sali un komunikado kaminda nos ta papia over di e, nos a bisa tambe un blauwe brief, eigenlijk un bo ta un envelop, e envelop ta kolor blou tambe, anto esei ta pa personanan ku tini a sera areglo di pago anto despues no a kumpli mas kuné, òf personanan ku tini montantenan haltu dor ku nan a kometé mas ku un infrakshon anto nan no a bin paga ni e transakshon òf e but, nan ta haña e karta ei, anto ku ta e último chèns pa nan pa nan por atendé nan asuntu, nan ta haña dos siman di tempu pa pa regla nan asuntu, si nan no hasi el, e kaso ta bai dilanti, nos ta pidi ora e butnan mas haltu, anto ora ei ta bai wak e ora ei kon ta bai handle ku e personanan. Abi un pregunta bon hoy, net mi ta bisa, e wet van Mulder, momento ku bo ta transforma e debe den um, dianan será, nos ta hasi uso di esei na Kòrsou? Sí, nos ta hasi uso di esei. Tin hendenan tambe ku na momento ku nan a haña um, but, nan no a pag'el. Nos, nos ta tini, por ehèmpel, uh, kòntròl di tráfiko, de bes en kuando Ministerio Públiko tambe ta bai ku polis. Dor ku e sistema ta outomatisá, nos ta bai ora ei ku e e e lista ku ku kòmpiuter. Anto na e momento ei ora polis para un hende, nan ta hasi di mes e kòntròl di e dokumentonan. Nos ta chèk mesora e riba e lista si e nòmber di e persona ta kònfor ku but habrí. E ora ei e no por bai ku su outo na e momento ei, e tin ku paga. Su paga direktamente, si. Si e no paga na e momento ei, e ora ei e tin ku bai sinta e dianan ku a lei of ku korte a imponé komo mi nos ta bisa vervangende hechtenis. Anto esei ta un kos ku ta sosodé, nos tin ku bisa ku el a yega sosodé na algun okashon tambe ku bèrdat hendenan ku no a paga nan but añanan ta bai sinta un kantidat di dia. Anto un kos si ta ku den mayoria kaso telefòn ta bai mesora, nan ta kuminsá yama mama, tio, primo, amigu, tur e nan ta yama. Sí, so será na wega. Por ta trese un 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 poko Chipi sen chipi. pa forma e totalidat pa tòg paga, anto Paga, sí. e ku e no ta yega asina leu ku nan tin ku bai bèrdat, pero hecho ta hasi ku ta apliká esei tambe ku si bo no paga but ku bo ta bai será, pero pa nos un bia mas e importante ta ku e hende ta paga e e but. Uno e ta bo no ke sera hende tampoko, pero di otro banda tambe e ta trese sèn den kar di gobièrnu ku bo por usa atrobe pa finansiá otro otro kosnan. Mi ta mi ta haña algun pregunta via di WhatsApp. Laga mi wak un rato si ni kua mi por pasa riba dje huntu ku bo, señor Schoop. Bosnan ta atendé ku asielzoekers na Kòrsou tambe? OM sa atendé ku e kasonan aki tambe òf e no ta kai direktamente bou di OM? No, ke men di laga bisa vreemdelingen, nos pone asina den término general, vreemdelingen sea ku ta asielzoekers òf no, en prinsipe nos no ta handle ku nan ba òf laga nos nos ta handle ku nan na momento ku e tin un relashon ku algu algu ilegal. Dus un hende ku a drenta laga bisa mensen via di mensen smokkel ku tipo kos òf un hende ku ta ilegal akinan ku ta kometé un atrako por ehèmpel eseinan di mes nos ta handle ku nan pero laga bisa hendenan ku ta bini akinan pa ku nan status, nan ta bin pidi asilo etcetera, en principe nos mes no tin demasiado di haber kesey, hooguit por ta laga bisa si e persona ta den e proceso pa pidi asilo ey, nan por puntra si e persona ey ta conoci pa husticia localmente, entonces esey por ta ta un motibo pa e no haya e e posibilidad pa keda. E ora ei nos lo ta wak den nos sistemanan, pero ègt aktivamente atendé ku hendenan ku a pidi asilo, esei no. Sí. Pero por ehèmpel, e e ta hopi konosí awor ku bo tin un situashon ku ilegalnan ku ta será na prizòn. E e tarea pa sera ilegalnan aki, e ta direktamente bou di OM òf e no ta kai bou di OM? No, ilegal ku ta será pa echonan kastigabel ta kai bou di Ministerio Públiko. Personanan ku ta den barak pa motibu ku nan status ta di ilegal, esei ta kai bou di Minister di Hustisia. Dus esei ta algu bestuursrechtelijk, no ta nada di ber ku strafrecht. Strafrecht, m'a komprendé, m'a komprendé, oké. Señor Schoop, mi ke hasi un pregunta, anto mi no ke bo tuma mi na malu, pero ta algu ku ta biba hopi den nos pueblo. Si mañan señor Schoop tuma retiro bai fe Openbare Ministerie, segun mi, si mi yega habi porta mi ta topa ñuene di koló mas. Kiko ta e motibu ku nos hendenan mes no ta presente den rechterlijke maak den Openbare Ministerie? Promé ku bo kontestá mi na Hulanda mi tin konosí, masha mi konosí ku ta hasi nos bisa estudio di di justiciero mi yu mes ta studiando komo abogado anto mi ta haña straño ku nos mes hendenan bo no ta mir'é bèk. Wak nos tin un kantidat di hende lokal. Wak serka nos ta bisa bo tin mas hende lokal ta traha na Ministerio Públiko ku por ehèmpel bo tin na korte no. Si mi kueda ka bisa pa ku fiskalnan di Ministerio Públiko akinan nos tini sigur sinku ku ta ku ta persona ègt lokal, nasé akinan, bibá akinan. Anto bo tini un mesun kandidat ku ta di di Hulanda. Dus e ta mitar mitar awor aki. Nos tini awor aki si dos persona lokal ku na novèmber e a kuminsá ku e e opleiding pa nan mes tambe por bira fiskal, ta dos dama hóben, dinámiko. ku ta den opleiding awor aki pa nan mes tambe por bai bira fiskal den den futuro. Dus bo ta traha riba e parti si pa purba bo tin mas tantu hende lokal. Hecho ta ku e trabou ta un trabou e no ta fásil, foral ora bo biba den un komunidat chikitu. Chikitu, ya. Hopi hende tin tòg e e repara, ya mi konosé basta hende, kon lo mi mester handle si mi haña un hende konosí a haña den problema ku hustisia, kon mi tin ku handle ku esei. Situacion a bira vervelus, nan nan mira mi riba kaya, bo sa, dus e tini diferente motibu di kon bo ta yama ku hendenan no ta ègt por ta inkliná pa pa bai hasi e e trabou. Mi tin ku bisa ku na korte tambe bo tin un kantidat di hende lokal awendia ku ku in ieder geval mas tantu ku un kantidat di aña pasá. Na korte bo tin sigur un shete, shete ocho hues lokal. I bo tini ayanan tambe, bo tini dos ku ta den, dos hende lokal ku ta den opleiding. Dus e ta wòrdu traha ne. Ke men di por ta pa pafó e no ta asina Sí, sigur. Sí. E ku ta trahando riba dje tin un kantidat di hende lokal ku ta den opleiding tambe, serka nos tini tini dos, na korte tambe tini dos, na Sint Maarten tambe tini unu, Aruba tambe tini unu, dus riba tur e islanan ta trahando riba e parti pa tòg haña hendenan lokal ku ta bai asumí sierto funshonnan na korte òf na Ministerio Públiko. Ban ban den den rekta final un ratu, mi ke hasi un pregunta, mi ta kòrda promé ku nos a kuminsá nos a papia riba dje Henry. Awe den notisia hulandes a sali ku por ehèmpel diferente fiskal ta pidi pa ofisiernan ta pidi pa nan no ke ta zichtbaar mas den públiko, nan no ke pa hende firma nan etsetera paso nan ta kore peliger, nan ta kore riesgo. Kon esaki ta na Kòrsou? Boso ta pidi esaki tambe pa evitá ku bosan ta den pantaya, den publisidat, esunnan ku por ta ke keda un tiki mas patras? Ja, kon bia mas, bo ta biba riba un isla chikitu, anto básikamente ta hopi difísil, si bo ta un un persona ku a bini for di Hulanda, bo a bini akinan temporalmente, por ta hende nan no tin ègt un bon bista. Bon bista, juist. Pero un hende lokal, a nase akinan, m'a studia akinan tur mi bida, m'a biba akinan ku eksepshon di e periodo ku mi mester a bai Hulanda pa mi formashon. Wak, mi ta, ora ki mi tin bintidos aña ta na Ministerio Públiko. Asta si bo bo blur mi kara den korant awendia ke ke kabel limpi aki ainda nan ta rekonosé mi. Dus e pregunta ta ku bèrdat lo bo por hasi. Wak, bo bo mester ta kouteloso, bo mester ta kouteloso. Kòrsou no ta Kòrsou di por ta un trinta, kuarenta aña pasá, dus mester ta kouteloso. Hendenan ku bo ta atendé kuné tambe ta ta tur ora ta esnan ku ta rasoná di un manera ku bisa, ey bo sa mi hasi algu robes, mi sa ku mi tin ku haña un kastigu, dus pero e ta keda tambe hopi bia si kon bo ta handle ku hende di un di un banda, tin hende ku ku gewoon ongeacht kon nèchi bo atendé ku nan, nan tòg lo tin un grudge kontra di bo. Ja. Pero bo tin tambe un grupo grandi si ku tur es tempo atendé nan di un forma korekto, di un forma pa tur hende ku a kometé un hecho kastigabel, anto nan sa ku nan a kometé un hecho kastigabel, nan sa ku nan tin ku haña un kastigu. Úniko kos ta nan ta verwagt ku e kastigu ku nan ta haña bèrdat ta kuadra ku loke nan a hasi. Mi sera un persona no ku a hòrta un kipashi pa motibu ku Su yunan tin tres dia pa pa sin come, anto mi pidi un castigo di prison di cuatro aña p'e. Bo ta comprende cu e persona ta bisa, ey bo sa ta un abuso bo ta haciendo contra di mi. Awor mi ta bisa bo cu ya pasobra bo bo famia tin hamber, ey horta numa anto bo no ta haña castigo. No, mi mester atende cu e conducta. Tin otro maneranan ku bo mester buska pa bo por yega na na dje, pero ta bai hopi bia tambe kon bo ta handle ku hende ku ta pone ku bo ta haña bo den sierto situashonnan òf no. Anto un bia mas krimen bèrdat a bira mas pisá, krimen a bira tambe mester bisa nos tin un verharding, dus bo mester ta konsiente di esei, di tur manera serka nos nos tini personanan spesífiko ku ta laborá akinan tambe ku ta nan tarea ta juist di wak e parti di veiligheid pa pa personanan anto ora ei ku si akaso nos bo ta mira sierto kos tòg bo por handle e ora ei di un sierto manera. Wak e trabou ta keda un trabou públiko komo komo fiskal di Ministerio Públiko bèrdat si bo ta biba den un pais grandi por tal bo por mantené e parti di outono keda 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 anónimo. Anónimo mucho mas fásil si. Pero akinan manera mi a bisa hendenan foral e fiskalnan lokal Asta si si asta si bo ta kana riba kaya tur hende sa ta kua trabou bo ta hasi. Si bo sali den korant, asta si bo blur nan, tòg nan sa ta ken, pasobra ta kuando mi ta kuando fiskal di Ministerio Públiko ta traha na Kòrsou. Awor ami si si serka mi, serka nos akinan nos tini tres dama, dos kabayero. Di kual un di nan ta dos bia mi size. Sí. Hasta si bo blur mi completo di pie te cabes, anto bo bisa fiscal di Ministerio Público tata presente, tur sa ta kua. Sa ta kua, sí, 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 sí. Oh, oh, señor Schoop, e, e, e no ta stroba toch, so, mi ta imagina mi ku den un pais chiquito asina, den un funcion asina, Eigenlijk bo mester kanta ku bo tenchinan bo so ya bo tin wak masha bon mesken ta bo amigu personal bo tin wak masha bon unda bo ta bai pa bo ta un kaminda tu wak na yega tira rasia ata fiskal para mes sinan ke mi mi ami ta haña ku bo bo ta biba un bida tòg mi sa ku tur respèt bo kren ta hopi hopi chikitu. Wak, e Toch? trabou, e trabou tin su limitashonnan, e ta trese su limitashonnan ku anto un bia mas esei ta, manera mi bisa hoy, esei por ta un di e motibunan ku bo no ta haña fásil hende lokal ku ke hasi e trabou, pasobra nan ta bisa, ey bo sa, nan lo ke tòg e hecho di bo sa tin ku ta un tiki kouteloso wak loke bo ta hasi, loke bo ta bisa, unda bo ta bai, ku ken bo ta atendé, típiko, bo sa, e ta. E ta e ta vervelu. Anto no tur hende por ta ta por por handle ku kuné. Anto un bia mas kada ken tin nan nan trabou ku nan ta sinti nan kómodo den dje. Mesun kos ku por ta ami lo no por hasi e trabou di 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 sirujano. Mi tampoco. Mi ta haya masha fasinante, mi por mir'é tur kos, pero mi no sa ku ami mes lo por hasié. Komprendé? Kada ken tin e kos ku nan ta nan ta yamá pa hasi, ku nan ta sinti nan kómodo den dje, anto ya na momento ku bo ta sinti ku tende bo no ta kómodo mas den e trabou ku bo ta hasi, lo bo tin ku wak ora ei kiko otro bo ta hasi. Entonces mesun kos ta konta pa akinan tambe. Bo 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 ta hasi trabou tur es tempu, bèrdat bo ta bisa bo ta sinti bo kómodo den dje, bo ta sinti bo okey. Pasobra si no ei, bèrdat bo tin ku buska un otro kos di di hasi. Sí, okey. Un laatste pregunta di mi parti. Algo ku ta ku ta hopi hende ta usa nan, mi no sa pa pa speel hendenan tegen mekaar, pero ta ser bisa hopi ora ta kos di Yu Kòrsou, Openbare Ministerie ta baha ku binti man, ora ta kos nan sa di hende blanku, makamba, manera ta tin na Fuikbaai, tur hende ta bira bira lomba, bira kara. Boso tin e gevoel ei ku boso ta midi ku dos midi? Pasa ku nos, mi ta bisa esaki hopi bia, e ta zona, e no ta zona nechi, pero mi ta bisa e tòg. You're damned if you do, you're damned if you don't. E no ta konta solamente pa ku laga bisa den parti di etnisidat, rasa, koló, etsetera, pero ta konta tambe pa asta den hende lokal, no? Sí, Frans, sí. E ta hopi, e ta un kos hopi remarkabel asta. So na momento ku bo bisa ku e tende, bo ta atendé ku esun ku a Nos pone tussen, tussen comias e criminal chiquito. El a horta den cas. Sí, ta abuso, no ta bay nunca na esunnan grandi. Sí. Na momento ku bo, na bo, na momento ku bo bay na esun grandi, abuso, ta doño negoshi, hende ta perde trabou, no ta kòrda riba su famia. Dus, ku ken ku bo atendé, semper bai lo bo haña bo ku un par di hende ku no ta di akuerdo ku bo. Semper bai lo bo haña bo ku un par di hende ku no ta di akuerdo ku bo. Si, si, si nan hòrta den, den, den bo kas, ku e ladron pidi un kastigu, bo ta masha kontentu ku nos. Si ta bo yu ta esun ku a kometé un ladronisia den un kas, Tin mayornan ku ta bisa e tende ba hasiel bo tin ku karga kuné, pero manera mi a bisa mesun ku na skol awendia jefrou ta bin tuma kuenta di rason òf mayor ta bin buska kuenta di rason serka jefrou pasobra jefrou a duna yu kastigu, bo ta haña tambe ku maske ki kos robes ku yu por a hasi ta polis, ta ministerio públiko, ta abuso. Wak, loke nos ke hasi ta hasi di tur manera, tantu esei ta un kos ku mas i mas nos ta purba traha riba dje tambe ta dor di purba profilá mas tantu, ta un tiki mas habrí tambe. Sí, sí. Pa, pa komunidat komprondé tambe mas tantu posibel kiko ta e trabou di Ministerio Públiko. Anto laga bisa un foro manera esaki, por ehèmpel, ta un foro kaminda di un forma habrí bo por papia di diferente tópiko. Juist, Juist. Hopi bia cerca nos ta cu e chens cu bo ta haña na radio of television hopi bia ta keda limita riba e pregunta specifico e redada cu a tuma lugar ayer, cuanto a wordo detene, ta kico bay cune. Pero e espacio pa bo por echt splica over di e trabou, dicon den e caso aki a haci tal cos, dicon den e caso aya mester a handle otro, hopi bia bo no ta haña e espacio ei pasobra manera mi bisa E pregunta ta hopi spesífiko riba kaso. Anto bo no ta haña un chèns pa bo duna un informashon general. Anto ta p'esei tambe na momento ku a aserká mi pa ku e entrevista aki mesora tambe nos a aseptá e invitashon pasobra esaki ta un foro ku bo por ta muchu mas habrí, splika. Anto Ministerio Públiko ta purba tambe awor aki na diferente manera. Pero Schop, señor Schop, esei ta nesesario tambe pa e e e. buska e hendenan mas hende lokal, hopi importante pa Openbare Ministerie, pasobra hopi hende ta link Openbare Ministerie rechtelijk gemaakt ku hulandesnan, anto nan ta sali for di punt di bista, a ora ta koy hulandesnan, ta hulandes ku hulandes. Anto e kos ei nos mester kibr'é, no ne, pasobra nos tin konfiansa den nos Openbare Ministerie. Sí, anto ta bisa tambe ta bisa dor ku por ta ta bisa ku no ta haña chèns por ta tur ora na na un un radioemisora òf na televishon òf algu asina. Loke nos ta hasi ta ora ki hopi bia nos ta traha riba short films. Nos tini por ehèmpel serka nos aki akinan serka nos nos tini señor Roderick Gouverneur ku ta nos PR. Sí, sí, PR. E ta ku ku parti komunikashon. E mes tambe a zorg pa e haña sierto training pa editing, esei ke e mes ta mes ta traha video, te mes ta graba, te mes ta edit, anto upload pasobra e bo ta proba via di short films tambe pasobra e bo por post nan riba riba Facebook, bo por pone nan riba YouTube, riba social media ku tòg ora ei bo mensahe ta yega pafó. Pero awor aki mes nos ta bezig ke tur bai ku e parti pa wèrf un un eigenlijk nos ta yama un komunikatieadviseur ku un di e kosnan ku sigur e lo mester bai hasi ta pensa riba maneranan kon pa Ministerio Públiko por profilá mas tantu pa ku komunidat pa no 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 tin un muraya asina haltu i diki entre di komunidat i i Ministerio Públiko. So juist esei ta loke bo no ke. Bo no ke, no. Bo tambe ta forma parti di komunidat pero bo ke hasi e e kontakto mas laagdrempelig. Anto esei ta un dje kosa ku sigur e e Un communicatiemedewerker e lo tin ku bai traha riba dje añanan. Sí. Segun mi, segun mi, ma bai, ma bai buske rapidamente aki. Segun mi, algun aña pasado de cosa que a kuminsá mete di un vinger in de pap. Den esun di short film aki. Bo ta kòrda e video aki, señor Scope? Aha, hey. Segun mi di un vinger in de pap e tempo ei. Over di short film. Así, so, nos ta pura mas tanto posible pa um, via di short films tambe, sí. sa, um, duna cierto información en general, anto ku toch eh, información ta llega. Uh, nos tin tambe de vez en cuando nos ta bai na schoolnan, uh, último tempo nos ta bai school pa papia ku e hobennan, riba cierto tópiconan específico, vooral over di, por ejemplo, uso y mal uso di social media, pero tambe den otro konan general over di crimen, típico asina, pasobra toch bo ke pa, um, o sea, pa ta tin un generacion ku bo no por reach mas, pero bo ke yega si por ta na esunnan ku ta lantando awor aki, pa toch wak ku bo por trece cierto cambio. Entonces, mi bo ta haci su parti tambe di e parti di prevencion, loke nos nos por, pero Nos so no por bai e lucha aki, esaki ta un lucha ku nos tur tin ku nos tur tin ku bringa esaki. Pero señor Schoop, sa nesei so, mi ta kere tambe ta bon, meskos ku nos tabata papia poko di den over staatsinrichting, mi ta kere ta bon pa splika tambe kon un korte ta funshoná, ku stande ku zittende magistratuur, pasobra mi ta haña hopi yamer ku na skolnan muchanan no ta haña e kosnan ei. Antes nos tabata bai korte den onderbouw bai bai haña un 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 ronde pa konosé kon e kos ta funshoná, ken ta sinta na unda. Masha interesante e kos ei. Mi ta haña ku nos ta pèrdè kos ei fe bista. Awor aki tin sierto skol ku ta hasi ainda, pero hopi ta hopi bia skolnan sekundario, kaminda ora ei den e parti di geschiedenis staatsinrichting tin sierto skolnan ku ainda ta bisa oke nan ta bai bishita Parlamento komo e organo legislativo, nan ta bai korte, nan ta mira trabou di korte i Ministerio Públiko. Dus e ta sosodé, pero bèrdat no mes tantu manera manera antes. Un bia mas dia, si kalke dia mi haña oportunidat lo mi ke asta papia over di esei den boso mes programa over di Ja, hopi interesante, hopi interesante. Proceso eigenlijk for di momento ku hecho kastigabel tuma lugá te na momento ku yega un kastigu ta kiko ta e loke ta sosodé E proces. di e dos ekstremonan ei. Sí. Laga mi hasi e último pregunta riba riba bisa partinan ku nos keda papia ku dje. Último añanan aki sigur laga nos kue um, entre entre último 10 añanan aki OM a konosé hopi kaso polítiko ku mester a atendé kuné. Mi ta kòrda e último kaso ku mas a hala atenshon bosan ta tin òf ta tin un bon kla kabisa parlamento bai atendé ku lei. Esaki entretantu no a tuma lugá ainda. Um, e kosnan aki ta poko laf, nan ta stroba trabou pasobra esun ku tin ku atendé, adaptá lei, no tin e rapides nesesario pa hasi esaki? Bo bo por konsiderá ku e kos aki ta stroba proseso di trabou? Wak, nos tin basta lei ku ta poko, nos tin leinan ku ta antikuá, nos pone asina. Sí. Dus bo tin ku bai hasi ègt un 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 inhaalslag. Pa bo krea tambe sierto otro maneranan pa bo handle ku situashonnan ku ku presentá. Un kos hopi simpel, no? Den belasting, den den ámbito di belasting, na momento ku bo no kumpli ku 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 belasting, e ta un hecho kastigabel. Hopi bia bo no ta haña bo den problema ku Ministerio Públiko, bo ta haña bo ku problema ku e inspektor di belasting anto ku ontvanger. Dikon nan por imponé kastigunan di butnan atministrativo, etcetera. Pero nos leynan ainda, den hopi di nos leynan ainda ta duna e úniko manera pa bo handle ku sierto echonan ku no tin mag ta via di e ámbito di ley penal. Dus mas i mas nos ta papiando ku diferente ministerio tambe pa nan tambe purba trèk na nan minister pa bini ku kambio di ley kaminda bo por handle ku situashonnan di otro manera. Si si mi si mi bai un kaminda no anto mi but ku mi ta por pidi ta mil heldu anto mi bai na un negoshi ku ta hasi un omzet di 50.000 pa dia e but di mil heldu ei un ta un ta hasié niun doló. Awor si laga bisa nan bai nan konstatá sierto kosnan anto en bes di tin ku atendé kuné den e ámbito di strafrecht por ehèmpel den e ámbito di di bestuursrecht nan bisa ku e tende pa motibu ku bo a kometé e infrakshon aki pa un siman bo no tin mag di habri bo negoshi e ta pèrdè sinku bia 50.000 euro. Esei ta un dolor di kabes pa e negoshi. Dus ta bai mas tantu ku nos mester purba pensa otro maneranan pa atendé ku sierto echo di tipo kastigabel, anto bo ta laga e ora ei ègt e kosnan ku otronan no por handle kuné, bo ta laga pa polis i Ministerio Públiko. Un asesinato mi no por bisa otro hende handle kuné, pero konstrukshon ilegal, tini hende ilegal den dienst, no kumplimentu ku reglanan di bo vergunning, no tene kuenta ku prijsnan, tipo kos asina ta kos ku bo mester por handle den e ámbito di di bestuursrecht, anto di ku bo no tin ku haña bo ku tur kos ta bini den direkshon di polis i Ministerio Públiko. Sí. Ok. Permití mi tòg primero ku nos finalisá, kambia bo pèchi rápidamente asina aki, nami sinku minuut nos papia riba esaki, paso nos no por kita for di bo ku bo ta un lider di scouting na Kòrsou pa hopi aña. Tin ora mi mira bo den bo uniform pa mi ta mi tin ku mi tin ku hasi e switch e mental pa mi pasobra ami ta e guiano scope mi konosi ten mi ta traha reportero polisial en val 5:20 p'esei mi ta mira den bo anto di repente mi ta mira bo djasabra ku bo uniform di scouting ku mucha den auto ta bai bin aki kon ta ku scouting na Kòrsou? E ta thrive ketu bai, scouting ketu bai ta tòg bo ta mira ku tin hopi mayor ku tin interes pa laga nan nan yunan bai forma parti di e organisashon scouting. Mi tin ku bisa hopi honesto si ku awor aki mi tin un kandidat di luna ku mi no ta aktivo pero si ta dor di trabou i Situashonnan di di famia ku nos mester a handle kuné. Dus mi tin un temporada ku mi no ta bayendo, pero damos pone esei ki esaki ta e kos ku mi hasi mas largu. Na ougùstus, ougùstus di aña pasá mi a kumpli 40 aña den den scouting. Wow. Dus de, de único kos ku mi hasi si ku mi larga asina den mi vida. Wow. Anto bo ta mira tòg ku e interes ke tu bai te. Hopi bia seka e hóbennan mas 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 chikitu ke pa pa mucha hopi bia mayornan ta ta mannan bini. E interes ta bira di mes un tiki ménos segun e hóbennan ta ta krese pasobra ya nan ta haña otro interesnan. Pero tòg mi tin ku bisa si bo wak loke a bisa mundialmente nos ta un di e paisnan ku tin un persentahe di poblashon ku ta forma parti di scouting di mas haltu mundialmente. Di per capita scouting na na Kòrsou di tur manera su persentahe di poblashon ku ta partisipá den e den den scouting ta un di esun di mas haltu mundialmente. Dus scouting ta un kos ku ku ta ei e ta yuda i mi tin ku bisa for di mi punto di bista e kantidat di hóbennan ku Mi ta mira ta pasa den e parti di lei penal, dus ku ta haña problema ku hustisia. Anto ku tabata den scouting ta hopi chikitu. Sí, señor Schoop, einan mi ke para un rato. Toch awendia tin un dos, tres ku toch ta hasi mala mucha ku bo tin ku handle kuné, pero toch bo ta repará ku hóbennan ku toch a pasa den e e un sierto kantidat di aña den scouting no ta haña nin problema ku hustisia asina fásil. Anto asta esnan ku ta haña nin problema ku hustisia hopi bia ta esnan ku por ta keda masha kòrtiku, pero asta einan bo ta repará ku de bes en kuando ora nan topa bo e bèrgwensa no, ku ku Ora abo mes ta bai, anto ku por ta abo mes ta ta nan lider, e bèrgwensa ta keda semper bai. Osea, asta ora nan ta papia ku bo, Hombo, ou bas, ya, sa kabes. Dus bo ta mira tòg ku tipo di di aktividatnan asina ta yuda den formashon. Anto, ta scouting so, deporte tambe tin tin su su parti positivo, deporte, arte, músika, etcetera. Awor ta bèrdat, señor Schoop, ku scouting na Kòrsou a bira, ku tur rèspèt, no komprendé mi malu, a bira un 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 grupo solamente pa muchanan di Yantil, Dominguito, bo no ta haña mucha Seri Fortuna, muchanan den barionan marginá den scouting? Bo tin e grupo, no, bo tin grupo rònt Kòrsou, bo tin gruponan for di, zeg maar, for di Brakapoti, bai ku e te Tera Kòrá, nan ta partí riba henter e isla, anto bo tene tur tur tipo di hopi den dje. Es mas, bo ta purba di hasiel di tal forma ku mas tantu hoben posibel por partisipá. Wak no tur tur mayor por paga pa nan yu bai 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 zeil, te? Of bai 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 tennis. Scouting por ehempel, e grupo ku ami ta pertenesé n'e, e kontribushon ku mayornan tin ku paga pa luna ta dies florin. Anto esei ta Den loke 2022. Den 2022 nos ta kobra dies florin pa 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 hóben. Ke men di anto esei ta pa bo hasi aktividat kuater bia den un luna, tres ora largu. Ke men si mi kue kuater bia tres ora, diesdos ora, ke men di un mayor no ta paga ni un florin pa kada ora ku e yu ta hasi aktividat. Entonces e dies florin ta esei mes bo ta usa pa bo mantené e edifisionan, pa bo paga presidente di e e clubhuis ku tipo kos. Entonces bo ta hasiel e pasobra bo ta purba tene e gastunan mas abou pasobra bo mester por saka bo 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 e gastunan ku bo tin pa luna sí, pero bo ta purba tene mas abou posibel juist pa bo haña ku tur hóben tin un posibilidat di por partisipá na scout. Ja. Di sèn no mester ta un Un sí. estorbo. Un struikelblok. Mm. Yo no bisa mi pa motibu di sèn e no por partisipá na scouting, e ta gaña. Ja, ja, Ok. ja. E loke Sí, ku bo a sí. menshoná inisialmente di e interes, segun ku edatnan bira mas altu, e interes ta bira ménos. Mi ta kòrda mi tambe ora mi a yega den un sierto edatnan mi tambe a pèrdè interes pa scouting, pero mi ta tin e suerte ya ku a fla kai ami di bon ku mi a bai dienst despues di nana i hopi kos ku mi a hasi na e tempu ta Royal Rangers mi tabata den, hopi kos ku mi a hasi na Royal Rangers mas òf ku mi a hasi den dienst ya mi a hasi nan kaba den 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 Royal Rangers ku mi tabata un tiki mas mas dushi na modo di papia, pero E grupo di e hoben un tiki mas grandi ei, boso no por hasi adaptashon pa tòg tenele? Wak, e kandidat e ta awor aki, nan ta, e ta kada bes nan ta bira un tiki mas mas grandi e e grupo ei. Dikon? Bo tin ku unu purba di adaptá bo programa tambe, bo tin ku bai mei ku tempu. Wak, si bo si bo tin un grupo di di scouting anto ku e úniko kos ku bo ta hasi ta bisa e hobennan tur dje sa ku nan bini, oke nos ta ban marsheer. Ja, by the end of the day, sa, Sa ja, dag. Kere bo tin ku hasi aktividatnan unu ku ta diferente, kosnan ku nan no ta hasi tur tur dia. Si mi bai scouting tambe tur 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 dja sabe ku mi bai nos tunga futbòl, mi por bien bai forma parti di un team di futbòl. So hasta ku esei por ta despues mi por gana mi pan di di kada Kada dia. dia. Kere bo tin ku hasi kosnan ku ta diferente, kosnan ku nan no ta haña na otro kaminda. Bo tin ku bai mei si ku tempu, nos tambe ta bai mei ku tempu. Si antes mi ta mi ora mi ta hasi un hike, bo ta duna e hobennan un kaart ku kompas, awendia bo ta laga nan hasi ku ata nan tin nan telefòn, bo por download bo kompas riba bo telefòn. Bo tin Google Maps riba bo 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 telefòn. Mi ta manda mi ta manda sierto instrukshonnan pa bo, lugar mi ta pone riba papel, mi ta manda instrukshon pa bo via di WhatsApp. Ke bo tin ku hasi atraktivo pa nan bayendo mei ku tempu, anto esei ta pone ora ku hóbennan ta keda. I e otro kos ku mas i mas hóbennan ta keda ta ku Na Kòrsou mas i mas bo ta haña bo ku posibilidatnan di estudio. Ántes si bo kere bai studia, ora bo kaba skol sekundario e úniko opshon tabata pa bo bai Ulanda. Pero mas i mas bo ta haña bo ku akinan mes tin tin diferente tipo di di opleiding ku ta pone ku hóbennan no ta obligá mas di bai Ulanda pa sierto estudio sí, dòkter bo por studia akinan pero Tin otro tipo di di estudionan ku bo por hasi lokalmente, anto dor esei tambe e hóbennan ta keda. Anto ántes bo ta pèrdè e hóbennan na ora nan hasi dieseis, diesshete aña pasobra hopi biaha nan tin ku bai afó bai studia. Anto awendia dor ku nan por keda kinan mes bo ta haña bo ku nan ta keda. Anto ta nan mes eigentlik ta esnan ku bo ta keda kweek pasobra Pa nan tin ku bai bira lider despues. Sí. No stay awor aki, pero bon tei pa pa semper, anto bo ke krea juist um, pa mas hoben bai forma parti di e organisashon. So, Scouting nos ta bisa tambe ta un organisashon di hoben i pa hoben. Um, ke men di lo bo ke hasta pa e lidernan ku bo tini ta mas hoben posibel. Esnan ku tin mas edat mester keda komo nan pa pa eksperensia, pero nan mester tei pa pasa nan eksperensia pa e lidernan hoben. Nan no mester pa pasa e e e kos mas pa e hobennan. No, laga hoben atendé ku hoben, anto e lidernan di mas edat duna guia na e lidernan hoben, splika nan kiko ta e struikelbloknan, kon pa hasi sierto kosnan. Anto ora ei bo ta haña bo tambe ku segun e ta keda hoben tambe bo ta keda bai. Pasobra ta mesun kos tambe si na skol si mi tin un dosente ku ta yòn dinámiko, Sí. E ta mucho mas diferente ku mi haña mi ku un docente di, con tur Sí. respet pa tur docente, pasobra nos mester nan, pero wak un docente di 65 aña, no? Figura mi tin un docente di 60 aña ku ta duna gimnastiek na par di hoben di 10 aña. Ke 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 ta bai laga nan hasi? Pasobra e mes ta sinta na banda, duna poko instrukshon, e mes no ta duna voorbeeld mas pasobra e e mes un por, Ta no. bai. Sí. Hóben por duna hóben instrukshon. Entonces esei ta un kos ku eigenlijk ta e forsa di scouting ku bo ta purba pa hóbennan mes tambe ta envolví den nan programa, pa nan mes ta traha nan programa, nan mes ta ehekutá nan programa, sigui krese, bira lider i persona responsabel den komunidat. Sigur. Um, Andy, bo ta di mute. Señor Schoop, na mi gradisí bo inmensamente pa eh, e programa di awe. Um, sigur mi dentro di biaha ku mi entrevistá bo, nunka mi ku bo por a sinta papia amplio asina aki. Pasobra tur biaha manera bo bisa den inicio, ta e item ei mi ta bin sega bo graba e kos ei, anto sigui bai despues. Mi ta kere awe sigur tabata un momento hopi informativo pa esnan ku ta sigui nos. Um, I lo no ta e ultimo bia. Lo no ta e ultimo bia, sigur, sigur. Mi ke pa nos keda kombersá i duna informashon asina aki na nos komunidat. No, ami, ami ta kere, señor Schoop, ami ta kere ku bo indulgensia, sigur, sigur e tareanan di um, kon um, Ministerio Públiko ta funshoná, ta algu ku nos mester bin bek kuné. E proseso di enkarselashon, ora nan kai será kuater dia, dies dia, rechtcommissaris, tambe ta kosnan ku sa hopi hende ta struggle kuné, nan ta tende di nan, te na momento ku baña bo den e labatí bemigamente bo ta sabi fe kabes, pero esnan para e iPhone no sabi, anto ta hopi bon pa nos por trese kosnan ei dilanti. Mi ta haña nan ta kosnan edukativo i kosnan ku nos bisa nos por draga un steentje bij na nos na nos komunidat pa nan sa, no? Sí, ta p'esei mes mi a bisa ora tabata un placer di tur manera pa forma parti dje programa, anto nos ta contento cu manera mi bisa cada bes cu nos ta haña un oportunidad cu nos por echt intercambia di cosnan general, splica proceduranan etcetera, cu mil placer nos ta nos ta tuma eseinan, anto manera mi bisa nos ta nos ta keda disponibel pa cualkier otro programa nos por forma parti di dje y yuda kaminda nos por pa konsientisá i eduká nos komunidat. Sigur, sigur. Hopi bon. Ana, hopi Hopi danki. danki. Nos gouverneur tin kontakto ku nos ke men kiko ta ku boso tin e short videos nai, lo mi gaña nan pa nos tambe publiká nan. Pasa nan, sigur, sigur. Sigur, Lo sigur. mi informé mesora manera mi kaba aki. Ok, bon. Masha danki mes. Tot un bia. Danki, Sr. Danki. Feliz dia. Ok. Nos bon. Yeah. En adi, na mi gradisí e reakshonnan ku ta drenta, tantu riba komentario komo komo riba WhatsApp pa e programa aki. Reakshonnan ta hopi positivo. No, pero wak, eh, ami ta kere wak, nos, nos a kuminsá, nos mester ta masha sinsero ku nos mes, nos ta politica minded, aña den dia afó, i nan nos a habri 2022, nos a drenta un otro anchi. Nos a drenta un anchi mucho mas edukativo, informá. Siman pasá nos a tin par di um, um, entrevista sumamente bon. I ami ta gusta tipo di kosnan asina. Dikon? Pasobra mi ta kere e ta yuda elevá e nivel di nos kada un. Wak no nos tur por sa tur kos, pero teniendo tipo hende asina den programa nos ta yuda edifiká hinsa nivel i hopi hende ta realisá, ok, nos mester sinta tende redu so òf tende gritamentu òf tende nos sinta papia riba hende òf di polítika, pero Asina ki nos ta bira mucho mas sabí tambe, pasobra nos ta haña informashon. Sigur, sigur. Papiando di duna informashon, mañan ku Dios kier, no, promé ku nos bai, no, mañan ku Dios kier ainda no, e, e, ma yega di aña mi tin ku drumi afó awe. Aki ratu, un bes aki, tin e programa Mi Amor, siman pasá Seth a kuminsá ku un trayekto di importansha di tata den famia òf den bida di yu muhé. Anto awe ta kontinuá ku esaki, awe e ta bai tin Eugène Maduro. Ken no konosé Eugène? Hopi aña atras na Video Zoo, pero tambe Eugène ken no konosé komo dosente, ken no konosé Eugène komo un di e personahenan sigur den komunidat ku hopi hende ta wak riba dje na diferente okashon el a laborá den medio di komunikashon tambe. Eugène Maduro lo ta invitá di Kuyatu Sekasèti E lo bai tin e tópiko Importansha di e tata den bida di yu muhé. Kibe mi ta konsehá nos hendenan pa wak e programa aki. E ta kuminsá un bes aki ku ta kuator di Kòrsou, nuebe or di Hulanda. Bosnan join riba entrevista ku anto asina i komentá i tambe sostené e programa aki. Siman pasá e programa ku ta tin ku Marianne i tambe Dentje un dama ku a lanta ku su tata e otro ku a lanta sin su tata. Ta un programa ku mi tin ku bisa boso ku ta tin hopi emoshon despues di dje ainda di e programa aki. Hopi bon kontenido. Mi ta kere nos ta kontribuí ku e programa aki tambe. Ku no solamente ta manera bo a bisa politiek minded. Sí, sí, sí. Pero tambe riba otro aspektonan. Mi a komprendé ku e tata ta fout skibí, mi ta bai kambi'el un bes aki. Despues di esaki Mañan ku Dios ke. Mañan ta djaweps, ta dia di Spectrum. Tur djaweps dies or di Hulanda ta Spectrum. Pero promé ke esei, kada salta djaweps bo a ripará, nos tin nos amigu Angel Petronella, Petronilia, ku tabata polis. Anto huntu ku Angel nos a krea un formato ei, Once a Cop, Always a Cop. Den e kaso di mañan e ta bai tin dos invitado, Tico Ruiter i tambe Chip Today. Señor Scoop a menciona hoy dje bootnan, ami ta corda cu Chip Today a dalme un boot ambu, anto bo sa mi ta reportero di polis, el a dalme un boot den Punda, anto ki ora cu mi bay un dje controlnan di polis mi ta bisa e su yo laga hende nan yama ami pidi mi nada, paso mi mes tampoco no paga boot ainda e tempo ey. Tin esei hopi aña, mi ta corda mi a yama Norman, e tabata bosero di OM, mi di cu Norman, Unda mi mester ta paga but? Nunca mi bida mi ta sa over di haña but o mi paga but. Mi tin un but di por ta dos aña no cu chip a dal mi no. Unda mi tin cu paga e but ei? E ora e bin sali afo cu na OM na na parket nan mi por a paga e but cu chip today a dal mi. Mañan cu Dios ke, nan lo ta invitado cerca Angel den Once a Cop Always a Cop dos or di merdia di Corsou cu ta shete or di anochi aki na Hulanda. Un programa cu nos duna balor na esunnan ku a sirbi komunidat. Nan bisa ofichi awor ku aki dos siman Angel lo bai tin e promé hende muhénan ku a kore ambulans. E guy aki tin un speed enorme ta bai yenda ku e programa aki, el a sorprendé mi mes. Ami un kos mi a bis'é, mi a dun'é e konsepto. Sobra tur kos Angel mes a sigui yena. Danki di kurason pa bo inzet, bo input Angel. Mi ta kere sigur esaki apresiá. Djabièrnè nos ta bolbe bisti e bachi polítiko. Nos tin djabièrnè na word Jurgen Arvelo, ocho or di anochi di Hulanda, tres or di Kòrsou, pa nos bai kòmbersá ku Jurgen riba e situashonnan polítika di Kòrsou. Nos ta bai analisá awe tin masha vrum vrum asuntu di ku aparentemente nan a ministernan a subi nan medewerkernan di sinku bai 7000. Nos sa ku ta bèrdat. Sí, sí, mi ta mir'é, mi ta mir'é. Ami a soma of mi a lanta awe fi soña net sinku pa shete ke mi ora ei bo sa como a dicidi skibi un cos ei den horario cu mi a lanta fi soña awe pero mañana nos ta ban analisa y comber of djabierne analisa y combersa y dialoga cu Jurgen Arvelo tambe riba nos plataforma pa djadomingo analisando ya ta cla caba shonan lo bo no imagina bo heri bo speed ta halto bo sa nan bisa bo bo speed ta halto so mane bo a bisa bo a Ba ku e tene mesora, anto entre tanto ya e kos ta reglá. Ya nos invitado di djadumingu awor den Analisando nos ta ban papia riba e tema di salubridat. Nos ta keda mantené un tiki mas riba e tema aki. Anto den kuadro djesei nos a invitá presidente. di sindikato CBV, ku ta señor Johnson Joun, pa e por join nos, pa nos por kombersá i dialogá ku señor Johnson Joun. Hopi interesante, hopi interesante, Javier, pasá. Pasá via Inside Job di dje kon e relashon a bai pa loke ta e situashon na CMC. Sí. I bo toma atende un bia, bia pasá den komentario, m'a gusta ku e mashá. Ora el a bisa ku ya el por tuma di e finan di IFE, sorry. Sí. Pasobra bo tin ku plaka un beu di na nan, anto nan mes no tin hende. Por tanto, m'a echt un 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 reakshon hopi responsabel, ta kuenti paso no tin hende, ta tuma hende laga nan bin, kana bin dal den otro, no, e kos ta mester reglá. Anto, m'a hopi apresio pa e kos ei. Sí, pero e forma que el a wòrdu spliká tambe den rueda di prensa dia ei ku sí. Sí, sí, Bo ta tuma na IFE, anto esnan ku ta traha na e afdeling aki, bo ta sa ke manda na afdeling aya den den Sí, manera kon ta manera kon ta na Selikor, sí. Sí, sí, en ta funshoná asina. En ta funshoná asina. Papiando di Selikor, mi a kere di invitá señor Kook tambe pa nos kòmbersá ku nochi dianan aki, paso importansha, hopi importante pa nos tin un pais limpi, pa nos kòmbersá tambe ku señor Kook riba desaroyo di Selikor. Bo sa mi a tene un pida programa ei na Radio Hoya den siman ku Jean Francisca. Um, Ma tende awe na radio tu fala. Mi pode tende completo, pero tende un pide di gente, mi te bisabo maña un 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 eh, un gana di conversar ku Wesley Kook riba Selikor, paso ta un instancia mas mas importante mes pa isla. Basta kiko maña bonita we, ma goza pida cosa. Un cosa mas chiquito. E meneer ku ta entrevist'é di si Selikor servisio di kue shushi. E hòmber di no no no. Selikor ta servisio di limpiesa. I e tin rason. Enton si enton servisio di shushedat no servisio pa limpia pais. Si. Si, si, si. Servisio di limpiesa. Entrevista ku tin ku manda algun personel bai traha na Kòrsou. Mi nkomend'é ko'i Gino Martes. Ki bo kin, ki baina bo kin ka nos aden? Nos ta bon bon aki, Gino. Um, mi ta puntra di Netty, nan, Netty a anunsiá dos siman pasá ku e ta um, stòp ku entrevista ku, anto el a splika su rason. Oh, ki Gino ke me enkele, mi tin gana sa, ta na unda Gino? Na SOAW pa ke mi bai tra. Sí, net e anunciá su retiro, anto nos a nos a keda masha contento mes ku su respaldo último dos aña aki. Bo ta mira, ta cayente riba Facebook e dianan aki, ke men kal kos bo por sigui ele riba su Facebook. Um, djaluna otro siman, na mi anuncia pa bo fecha awor aki, nos lo tin Professor Hogers um, lo ta hunto ku nos, mirando ku nos a drenta den un periodo nobo di gobernashon aki na Hulanda, periodo nobo di gobernashon na Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, ah, Sint Maarten no, Aruba. Nos a disidí pa nos invitá señor Hogers pa nos papia kuné riba e diferente temanan di kosnan ku tin riba mesa awor aki. Spesialmente e dekolonisatie ku lastu dianan ta sonando manera manera kampana di misa den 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 achtergrond. Dekolonisatie tambe ta algu ku nos lo bai elaborá mas hopi riba dje. Unda nos ta pará, unda nos ke bai, ku ta algu ku nos ta kaba. Pasobra tin masha diskushon over di e palabra ei, Javier? Sí, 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 korekto. Mester, mester, nos por trese un divishon presis kiko e palabra ei ta enserá. Loke tambe ta hopi importante pa bo sa, ma por ser promé ku nos a kuminsá, Nelson, djaluna awor, ya ta djaluna, djamá, djarason, ta bai papia di trai kortina, kiko ta pasa den politika, e trasnan, kos ku bo no sa di e trasnan, kon e gobièrnu ta wòrdu formá, kon ta pone un mandatario, kon ta, tur konan ei Nelson ta bai papia di dje den su programa, e ta bira otro siman djaluna, djamas i tambe djarason. Tambe ta bai tin un serie atrobe di tres programa i nan a pone buari. Ya Nelson su próksimo serie ta kla kaba, ke men awe Nelson a app mi eri, bisa mi kiko ta bai tin den su próksimo serie. E guy aki ta traha. Hopi, hopi aktivo. Um, sí. uh, programa na nivel y Dios bendicioné, Dios dune forza, pe por sigui ta con nos y queda duna información. Anto de mes horas que Albert Wills tambe, tremendo. Sí, sí, sí. Albert tambe, Shalom tambe con su, con su, su podcast nan. Anto mi ta bisa bo ficha hoor que dia 1 de februari tambe tin un cara nobo mas de e, e grupo di podcast nan aki ku tambe subi. Y nos tambe tin un dama tambe ku lo join den e podcast nan que men di keda pendiente. En all by all, Javier, 2022 abri nos bon. Nos ta keda innova, nos esei nos ta hasi. Um, nos amiga Nettie, meneer Babista hoy, a, a tuma su decisión que ta atrás un rato. Um, sí. Pero nos ta sigui y nos porta ta abri pa tur ku ke participa. Tur ke ke kuminsá un programa, tur ke ke bin ku algu edukativo ku ta ku ta yuda hinsa nivel di nos hendenan, nos ta abrí para pa aseptá i i presentá e programa. Pasobra ta esei ta nos meta. Kada stap ku nos por yuda pa eduká, edifiká, nos ta dispuesto pa hasié. Sí, sigur, sigur. Anto mas ku klaru shonnan nos ta hasi kos aki pa abo huntu ku bo, nos a bisa semper bai entrevista ku ta di abo, ke men si tin hende ku bo tin gana di mira, mane bo sa ken Gino Marx haña ke un nos mensahe. pare bai, Gino Marx ke nos bai Kòrsou bai pare trabou. Gino tene, na mi konta bo rato por ta bo no sa. 2012 mi tabata un hende loko ku mi mi famia bai Kòrsou ku nan pa bai traha pa un un medio nobo ku e tempu ei mi mi amigo Yves ta kuminsá kuné. 2017 maña mi tin ku sali bèk for di Kòrsou Na karera. Si, pasobra ku m'a mishi ku politika muchu djaserka, anto e gobièrnu ka sinti ora ei di General Rhuggenaath a disidí ku ami no por haña trabou den e lokual ku m'a wòrdu nombrá p'e. Ke men Gino, kòrt gezegd, hasi mi un gran fabor, si bo ke keda bon ku mi, no menshoná e kos mas aki di bo komprendé mi? Konta ku Tico Vos, m'a papia kuné, tambe ta bai join ku e podcast, ta bai splika nan mas kòrtiku, internet ta bati Tico pisá. Pero Tico tambe ta ike tu bai. Tico, den, uh, Tico su flow a bai flow? Sí, hombre. Tico, anto bo sa que Tico, ora que nan be hecho cos, no? E no puede solamente e cos ku di flow e tingo be pa revisar tur cosa robi di novo. Tico dentro de instalación, dentro de un studio, dentro su instalación, sí, sí. A mi, a mi nunca saco paciencia, pero lo cual Tico tiene seis bia más paciencia. Dios bendicionar nan. Finalmente, lagami pidi un bes mas bo cooperación. Esaki ta number di cuenta. Kòrda bon koperá ku nos, trae Top Media na nòmber dje kompania, hasi bo donashon na nos, pasobra nos ta hasi tur e lokualnan ku nos ta hasi aki pa bo grátis, sin ku nos tin ningun aviso. Si bo tin un komersiante anto bo ke pone un aviso serka nos, laga nos sa, tuma kontakto ku nos via di nos number di app, e ta riba nos Facebook página, tambe ta riba nos website pone, tuma kontakto ku nos, anto gustosamente nos lo yega na un akuerdo ku bo di aviso. Awoki nos tin Nos ta asina bendishoná ku un kolega na Kòrsou a pidi mi te asta lag'é bai kuminsá wak si e bo buska aviso pa nos haña aya na Kòrsou pa asina nos por sigui drai. Shonnan, bo aporte ta importante, bo aporte ta nesesario, paso e kos aki e ta leuk si ta den kas, pero e tin gastu mas grandi. Mi ta na bo ehèmpel, dia tres di febrüari nos ta bai tin un programa for di kas di Kòrsou. Pa ami yega kas di Kòrsou, Henry, ki mi tin ku hasi? Bo ya, bo sali un dia promé segun mi, no? Bo sali un dia promé, anto no wak wak auto no ni gasolin tampoco. Wak tu un auto que corre riba awa nei. So ta ma gasolina. Pa colmo mañana tambe mi tin ku bai, mi tin ku bai banda nan. Anto ta sini e ta, mi tin ku sali kas meinta trempan, pa mi por yega mi afspraak di djode so di merdia mañana. Mi sa meinta trempan, mi sali kas shete di meinta. Pa mi por yega un tiki na ora, pa mi no yega muchu hanshá riba dje i nan. Ke mendi, p'esei nos ta pidi awe bo kontribushon, pasobra e ta simpel, bo bisa ya, e ta bosan hòbi, sa ke esnan foi bosan saku, pero mi ta kere ku ora bo hasi kos aki pa shimpi ku mi lende, nos tin derecho di pone un kontribushon di abo tambe ku ta sigui nos. Anto e no ta un obligashon, pero e por ta sinku, e por ta dies, si bo ta un tiki mas, bo ta pasa sinkuenta òf shen, si bo ta bisa, mane poko dia no mi na Boneiru a sorprende mi, E di ku mi tuma ta tres señor di aki paso mi ta sigui bosan programanan tur ora. Ma Gino, keda sumamente. Gino a pone un kos aki. Mi ta bezig ta kolektera pa hasi un donashon grandi pa boso. Bo sa Danki, Gino, Gino. si bo hasié, Dios lo gradisí bo, Dios lo bendishoná bo. Sí. Pasobra nos ta hasi e kos aki gratuitamente, den nos ora liber, riba nos mes. Nos no tin mester nada. Javier Sí, tin su super trabou, mi kos. tin mi trabou. Sí. Nos ta hasi kos aki pa amor, pero naturalmente e tin su gastunan extra kuné. Sí. Anto, um, wak, nos tin ku keda hasié. Hopi bia nos ta bai Den Haag tambe pa Raad van Ministers, ku tur e Sí. kosnan. Ke men, um, nos ta hasi nos best pa pa keda edifiká i yuda, Sí. pero e tin, e tin su kostenplaatje. Awor, permití mi, una bes nos ta papiando aki na awor aki, um, mi ta masha malo mes den kòrda tin ora. E team di spec, e team di sorry, team di Shining Light riba djamas. Sete riba djarason. Spectrum. Spectrum riba djaweps. Engel, Nelson, Albert, Charlon, Leo ku su team. Angel i Sigvania, ku e team di Leo. Um, um, mi ta falta un hende mas. Falta un hende mas. Falta un hende mas. Albert Bisa Albert Wils kaba? Mencioné kaba. Nelson, Albert ku Charlon. Tico. Tico ku tambe ta su cortina. Anto un hende ku basa ni hopi dia si mira ku ta Shudi. Shonnan tur ta hasi kos aki gratuito. Tur ta hasiel gratuito. Ke men di kaminda ku bo por sostené, sostené nan. Kaminda ku nan bisa bo tende, mester un sosten pa algu, sostené nan. M'a pidi un sosten pa kumpra un telefòn nobo, mi ta masha franko mes. Mi a ñe kompleto, mi a ñe ni mitad dje telefòn. M'a bai saka kumpra el nobo pasobra nos tin mester dje pa hasi e trabou. Ke mende mi ta spera ku bosnan lo duna nos e sosten nesesario. Na mi stop paso maña señal kaba e fono ku mi tin ku beba aki otro studio banda nan paso um, invitado ta buskando moda pa drenta. Kòrda un bes aki seti den su programa Mi Amor lo tin Eugène Maduro komo invitado nos papia riba importansha di tata den famia. Shonan tur danki ku bosan tabata huntu ku nos, danki ku nos por a Brinda boso na programa di awe. Danki na comentarionan asina positivo. Sigur, sigur nos ta aprecia Danki esaki. tambe na na señor Schoop que a tuma su tempo toch pa pa bini nos programa. Y Sigur. loke mi ta gusta mas tanto meneer Rosera cu e ta e ta el a mira e balor agrega di nos programa cu mi ta masha contento cune. Ora un hende meneer Schoop mira e balor agrega y ke join nos, ke yuda y tambe ke sigui informa. Hopi bon. Great. Sigur. Sí, ta sigur. Ey, Shonan tur, laga nos bisa te mañan ku Dios kier, anto esnan ku ta sigui ku nos un bes sigui huntu ku e programa Mi Amor. Chau, chau. Te yama, papa.